Engar myndir úr brjóstaskimunum hafa verið skoðaðar síðan í lok júlí vegna læknaskorts. Landspítali hefur nú samið við erlent heilbrigðisfyrirtæki að greina myndirnar. Læknir segir að töf og svörun geti valdið kvíða hjá konum. Knattspyrnumaðurinn Kolbeinn Sigþórsson baðst í dag afsökunar á hegðun sinni en hann rekur ekki minni til að hafa beitt Þórhildi Gyðu Arnarsdóttur og vinkonu hennar ofbeldi. Klara Bjartmars, framkvæmdastjóri KSÍ er komin í leyfi. Hlaup er hafið í Skaftá og hafa almannavarnir lýst yfir óvissustigi. Borist hafa tilkynningar brennisteinslykt og fólki ráðlagt að halda sig fjarri farvi í árinar. Vöruskortur og verðhækkanir blasa við víða í Bretlandi. Erfitt að manna stöður í verslunum og við flutninga. Kórónuveirufaraldurinn og Brexit sökutólkarnir. Auknar fjárveitingar til Landspítala hafa aðallega farið í launakostnað. Hagfræðiprófessor segir að þess vegna hafi spítalinn þurft að herða sultarólina. Langvarandi álag árum saman kemur fram í áfallastreituröskun, segir formaður fagráðs. Komiði sæl. Ekki hefur verið lesið úr myndum úr skimunum á brjóstakrabbameini í grúman mánuð. Ástæðan er læknaskortur á Landspítala en nú hafa erlendir lækna verið fengnir til starfa. Yfirlæknir samhæðingarstöðvar krabbameins skimana segir að þetta geti valdið kvíða hjá konum. Krabbameinsskimanir á brjóstum kvenna eru gerðar á Landspítala og þar líka lesið úr röntgenmyndunum sem eru teknar. Samkvæmt gæðaviðmiðum á að lesa úr þeim innan tveggja vikna, en nú hefur það ekki verið gert í mánuð eða síðan í byrjun ágúst. Til þess að lesa úr röntgenmyndum af brjóstum þá þarf sérhæfða röntgenlækna og þeir eru ekki á hverju strái. En þeir voru þá svo sem ekki fyrir, þannig kemur þetta eitthvað á óvart að þessi dráttur hafi orðið á niðurstöðum? Bæði og, það hefur svo sem ekki verið dráttur fram að þessu en hins vegar er þetta búið að vera viðvarandi með skort á læknum. Þannig að það kemur svo sem ekki óvart. Landspítalinn hefur nú skrifaðandi samning við danska heilbrigðisfyrirtækið Senología og að minnstakosti tveir röntgenlæknar á vegum þess taka til starfa innan tíðar við að greina myndirnar. Vandamálið er reyndar alþjóðlegt, þetta er skortur á læknum með þessa tilteknu sérhæfingu svo leysa að það er alls ekki hlaupið að því að fá hvað sem er. En núna, ég hef verið mikil umræð krabbameinsskimanir og hnökra á þeim og marga konur hafa sagst vera óöruggar. Er þessi töf á niðurstöðum, er hún ekki slæm? Ég held að það blasi við, hún geti alveg ítt undir óöryggi hjá konum og vissulega vildu við gjarnana staðamæri öðruvísi, það er engin spurning. Getur haft einhver áhrif þegar svona seint er lesið úr myndum? Ég held að það hafi helst áhrif kannski á einmitt áhyggjur og kvíða hjá konunum. Ég held að það hafi mjög lítil áhrif á ef það skyldi greina sjúkdómur. Landsliðsframherjinn Kolbeinn Sigþórsson viðurkennir ósæmilega hegðun í garð Þórhildar Gyðu Arnarsdóttur en kannast ekki við að hafa beitt hana eða vinkonu hennar ofbeldi. Framherjinn Kolbeinn Sigþórsson sem stjórn KSÍ ákvaða skildi víkja úr landsliðshópnum í kjölfar viðtals við Þórhildi Gyðu Arnarsdóttur í kvöldfréttum RÚV á föstudag sendi frá sér yfirlýsingu nú síðdegis. Í henni segist Kolbeinn hafa verið andlega á slæmum stað undanfarin ár og hegða sér með ósæmilegum hætti. Hann kannist ekki við að hafa áreitt Þórhildi Gyðu, né beitt hana og vinkunu hennar ofbeldi. Hins vegar hafi hegðun hans ekki verið til fyrirmyndar. Hann iðrist þess og fjelst hann á kröfu þeir afsökunarbeiðni og bætur. Einnig hafi hann greitt 3 milljónir króna til Stígamóta. Að lokum segir Kolbeinn, ég harma mína hegðun á þessum tíma og tek harða afstöðu gegn hverskins ofbeldi. Ég er enn markvist að vinna í mínum málum. Landsliðið heldur áfram að undirbúa sig fyrir leikina 3 sem framundan eru. Sá fyrsti gegn Rúmeníu annað kvöld. Í dag fengu í fyrsta skipti að heyra sjónarmið leikmanna en þá satt Kári Árnason fyrir svörum. Hann segir að málin sem dunið hafa á liðinu undanfarna daga hafi reynst leikmönnum erfið. Það hefur bara verið challenging og menn er ekkert að hlaupa í viðtöl. Þetta er alveg bara mjög eldfint topic og hérna maður bara segja sér minnst og hérna en við erum búin að reyna að fókusera eins mikið á fótbolta og getum til þess erum við hér, við erum ekki til að leysa einhver mál Sú staða er uppi að hvorki fyrirliði né varafyrirliði landsliðsins eru í hópnum.
Landsliðsþjálfararnir fóru þá leið að velja ekki nýjan fyrirliða í þessu verkefni, heldur munu nokkri leikmenn deila því hlutverki. Arnar Þór Viðarsson, landsliðsþjálfari, hefur sagt að hann treysti á að eldri leikmenn hjálpi þeim yngri til að takast á við mótlætið. En Kári segir það ekki einfalt verk. Við höfum aldrei lent í þessu áður, þannig að við erum ekkert að leiðbeina þeim í þessu málum, en hérna, ja, þannig, þú veist, við ræðum þetta bara okkar á milli, en við erum að hjálpa þeim að stíga sín fyrstu skrif í landsliðsfótbolta og þetta er kannski ekki optimal aðstæði til þess, en við verum bara að halda áfram og reyna að gera okkar besta og við höfum svo sannlega reynt að hjálpa þeim. Tilkynnt var í dag að Klara Bjartmars, framkvæmdastjóri KSÍ, væri farin í leyfi. Starfandi formenn sambandsins vildu ekki svara spurningu fréttastofu leyfið, til að mynda hvort það væri tímabundið eða hvort Klara hafi farið í leyfi að eigin frumkvæði eða tilstuðlan stjórnar. Í viðtali við fréttastofu í fyrrakvöld sagðist Klara tilbúin til að halda áfram þar til ný stjórn tekur við. Birkir Sveinsson, sviðstjóri innan KSÍ, tekur tímabundið við starfi Klöru. Hlaup er hafið í Skaftá og hafa almannavarnir lýst yfir óvissustigi. Rafleiðinni hefur hækkað jafnt og þétt í ánni síðustu tvo sólarhringa og einnig hafa borist tilkynningar brennisteinslykt. Vísindamenn telja að upptök hlaupsins séu í vestari Skaftárkatli en hlaupin úr honum er að jafnaði minni en þau sem koma úr eystri Skaftárkatli. Ferðafólki er hins vegar ráðlagt að haldast úr fjarrifarvi í Skaftár ofan Skaftárdals og jöðrum Skaftárjökuls, Tungnár og Síðujökuls á meðan hlaupið stendur yfir. Og Bjarni Rúnarsson fréttamaður er við Eldvatn sem rennur úr Skaftá. Já, Bjarni, hvernig er ástandi þarna núna? Já, góðu maður sagði eitt sinn um eldgos nokkurt. Þetta er óttalegur rævill, en sem komið er það staðan. Við höfum verið hérna á ferðinni upp Skaftártungu og verið svona að kanna aðstæður og það er enn sem komið er nokkuð rólegt um að litast. Við fengum hins vegar upplýsingar það nú bara rétt fyrir fréttir að varnargarður hafi gefið sig í Skaftárdal. Hann er hjá mér, hann Björn Ingi, Björn til listi yfir óvissust í almannavarna í dag. Hvers vegna og hvað þýði það? Ég, það er náttúrulega bara út af þessu hlaupi sem er að byrja og hvers vegna er náttúrulega bara til að setja alla viðbragðsaðila og þá sem koma að þessu verkefni í meiri samskipti og vísindamenn fara að fylgjast betur með og gefa okkur betri upplýsingar hver þróunin verður og hvernig hún verður. Hafið ekki eitthvað viðbragð ykkar nú þegar? Við erum bara, lögreglan á svæðinu hér er meira á ferðinni en öðru leiti hefur ekki verið bætt neinu við, sko. Búist þið við stóru hlaupi? Sakandi upplýsingar frá veðurstofunni, nei, þá búist við ekki við þetta verið neitt stórt hlaup en auðvitað getur þetta þróast yfir í stærra ef að fyrir að hlaupa úr austri kallinu með eitthvað svo leiðis, þá getur það gerst. Hver er svona næstu skref hjá ykkur næstu daga? En næstu er í raun og áframhaldandi að fylgjast með því sem er að gerast hér og ef eitthvað eykst þá þurfum við hugsanlega að bregðast við og fylgjast betur með og sérstaklega hérna þegar nær upptökum hlaupsins. Og hvaða mannvirki eru helst í hættu? Það geta náttúrulega farið einhverjir vegir og einhverjir svona litlir varnargarðar eins og þú nefndir hérna áðan en ég reikna ekki með að gerist neitt mikið hérna neðar sko en auðvitað getur flætt yfir veginn eða eitthvað svoleiðis ef þetta verið mjög stórt en litla líkur kannski frekar á því. Það eru litla líkur á því, takk hérlega fyrir þetta Björn og við kveðjum hérna frá Bökkum Eldvatns í bili. Takk fyrir þetta Bjarni Rúnarsson og þið haldið áfram að standa vaktina þarna. Við sem förum hins vegar til Noregs. Því metfjöldi koronavirussmita greindist í Noregi í gær. 1796 greindust þar með veiruna og hafa ekki verið fleiri á einum degi frá upphafi faraldursins þar í landi. Talsverð aukning varð á smitum þegar skólastarf hófst í haust en aldurstakmark á bólusetningum er 16 ár í Noregi. Til umræðu er að færa þann aldur niður í 12 ár. Bólusetningar ganga nokkuð vel í Noregi. Búið er að bólusetja tæpar 4 miljónir af þeim ríflega 5 miljónir sem í landinu búa. Heilbrigðis yfirvöld segja smiti tölur gærdagsins vera vonbrigði. Det er alt for mye, men det er ikke like dramatisk som om vi hadde hatt det samme smittetallet i våres. Og vi må se det i sammenheng med hvor mange som blir syke og innlagte, og vi må se det i sammenheng med måten vi nå tester på. Skortur og starfsfólki verður þess valdanda hillur maturuverslan eru víða tómar í Bretlandi. Koronaveiru faraldrinum er ekki einum að kenna, heldur gætir áhrifa Brexit enn. Ekki er lengur hægt að kaupa mjólkurhristinga á McDonald's stöðum í Bretlandi og reglulega blasa tómar hillur við viðskiptavinum stórmarkaða. Þá hefur vöruverð hækkað miðað við sama tíma í fyrra. Kórnuveru faraldurinn hefur haft mikil áhrif á innflutning til landsins sem og mönnun starfsfólk í verslunum og veitingastöðum. Pingdemic er nýyrði sem notað er þetta ástand.
Pandemik er sem kunnugt er enska heitið yfir faraldur. Pingdemik er hins vegar nýirði sem er að festa sig í sessi. Orðið þýðir í raun sóttkvíar faraldur. Fólk er neyðist til að halda sig heima eftir að fengið ping eða smá skilaboð í farsímann sinn. Skilaboð frá heilbrigðis yfirvöldum að þú sett útsett fyrir smiti. En kórunaveirinu er ekki einni að kenna að erfitt er oft á tíðum að manna stöður. Sökudólkun er einnig orð sem mörg eflaust sakna úr fréttum. Brexit. Já, útganga Breta úr Evrópusambandinu hefur enn talsverð áhrif í landinu. Flóknara er fyrir fólk utan Bretlands að fá starfsleyfi. It's the Europeans that used to drive our economy. Let's get them back. Let's give them the job back of driving our economy forward. I think that there's a massive demand from EU truck drivers for work and this country currently needs it desperately. We are in a situation where we're facing shortages of not only goods, but when the goods are now arriving, that we now don't even have the option to get them delivered. We shouldn't exaggerate, it's not the end of the UK, but it will make us significantly poorer than we otherwise would have been. And I don't see any reason for us to change that prediction. Tómas A. Tómasson, veitingamaður oftast kenndur við hamborgarabúluna, leiði lista flokks fólksins í Reykjavíku kjördæmi norður í komandi alþingiskosningum. Listin var kynntur formlega í dag. Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrú er í öðru sæti, Rúnar Sigur Jónsson Vélsmiður í þriði áru, Ríkey Tryggvadóttir klæðskeramestari í því fjórða. Flokkurinn fékk einn þingmann í kjördæminni í síðustu kosningum, en þá leiddi Ólafur Ísleifsson lista flokksins. Ólafur var rekinn úr flokki fólksins á kjörtímabilinu og gekk síðar í Miðflokkinn. Prófessor í hagfræði telur að bæði stjórnvöld og stjórnendur Landspítalans hafi rétt fyrir sér í deilu fjárveitingar til heilbrigðiskerfisins en þar sem launahækkanir vegi þungt þurfi spítalinn að herða sultarólina. Landlæknir kveðst er orðin þreytt á að benda sífellt á sömu vandamálin í heilbrigðiskerfinu. Heilbrigðismálin eru eitt af stóru kosningamálunum. Þetta er ekki í fyrsta né síðasta sinn sem Arnheiður klæðir sig í hlíðabúninginn. Hún er hjúkrunarfræðingur á gjörgæslunni í Fossvogi. Þetta er heitt. Þetta er langir dagar. Ha, maður oft að vinna tvöfalt og taka á sig auka. Hættu eða neyðar ástand, fráflæðis og útskriftarvandi, fjársvelti, álag og lang þreyta. Svona hefur vanda heilbrigðiskerfisins verið lýst undanfarin misseri. Þegar fólk segir bara já, ég held að við séum bara öll komið einhvers konar áfallastreytu eftir þetta, við erum öll hrædd. Þannig að þetta hefur sérstaklega náttúrulega núna, svona COVID kannski setti pínu svona punktin yfir á þetta allt saman. Það búið langvarandi álega langan tíma og ég fann ályktun frá læknaráðu síðan 2003 og frá hjúkrunaráðu síðan 2004 sem var verið að tala álag, niðurskurð og að spítalinn geti ekki sinnt hlutverki sínu. Síðan árið 2003 búið að kjósa sex sinnum til alþingis og enn á nýjur heilbrigðismálin ofarlega í hugumargra þegar líða fyrir að kjördegi. Bara almennt áhyggjur auðvitað af mönnun í... Þetta nú að Þórólfur, ekki ignorera ég hann. Hæ, heyrðu, ég kon í viðtal. Alma hefur lengi haft áhyggjur af mönnuninni í heilbrigðiskerfinu. Þetta er ekki sér íslenskt vandamál, en hér á Íslandi starfa í kringum 40-65% heilbrigðismenntaðra innan heilbrigðiskerfisins. Heilbrigðisráðherra stofnaði nýverið landsráð mönnun og menntun í heilbrigðisþjónustu sem er ætlað að skoða málin með heildstæðum hætti. Landlæknir segir að taka verði á málinu strax. Hvað þarf til að fá inn fólk sem að hefur hætt? Í hverju snýst það og eins og ég segi það getur verið vinnuskeipulag og stjórnun og kjör og annað. Ríkisstjórnin hefur lagt áherslu að færa álagið framar í þjónustukeðuna með það markmiði að draga úr sjúkrahúsinnlögnum. Heimaþjónusta hefur verið aukin og dagdvalarrýmum hefur verið fjölgað 100 á kjörtímabilinu. Nýtt hjúkrunarheimili með 100 hjúkrunarrýmum var opnað á Sléttuvegi í Reykjavík í fyrra vor sem bætti ástandið stund á Landspítala en þau rými voru fljótað fyllast. Á síðasta ári biðu 500 sjúklingar á spítalanum eftir að komast í viðeigandi úrræði að meðaltali í 2 mánuði. Sólarhringslega á bráðalegu deild kostar 100-200.000 á hvert sjúkling. Það aftur endurspeglar bara hvað við erum á eftir með að skipuleggja þjónustu og fjölbreytt úrræði við þennan vaxandi hóp aldraðra. Fyrir 1,5 ári, rétt fyrir heimsfaraldur, beindi landlæknir því til heilbrigðisráðherra að ljóst væru að það væru skiptar skoðanir milli forstjóra og yfirvalda fjárþörf og rekstur spítala. Brýnt væri að vönduð greining væri fram þannig að hægt væri að minnka ágreiningin, en hann er enn til staðar. Ég hef ekki þá trú að þetta verið eingöngu leyst með því að skrifa
háa ávísun og afhenda inn í kerfið. Við erum með spítala sem er rekin á langtum lægra verði. Heldur er sambærilega spítala erlendis. Mér finnst leitt að menn svona skuli ekki geta komið sem er á sameiginlega sýn á það. Ég held að stóra myndin sé svo að útgjöld hafa aukist einhver vegna þess að laun starfsfólksins hafa hækkað. Þegar maður leiðir þetta fyrir hækkun launa þá sé ríkið að kaupa minni þjónustu af spítalanum heldur en áður. Þannig að það hefur þurft að herða sultaróluna í rekstrinum með minni þjónustu sem kemur fram á ýmsan hátt sem að starfsfólki kvartar undan. Svo það er bæði rétt hjá stjórnmálumannum að þeir eru að setja ekki inn pening en það er líka rétt hjá starfsfólkinu að það er að fá minni pening í reksturinn þegar mismunum skýrst að launathróun. Þótt fjárveitingar til heilbrigðiskerfisins hafi aukist marga tugi milljarða á kjörtímabilinu, þá metur Landspítalinn það svo að miða við fastverðalag, þá séu þær nánast hinnar sömu og fjárveitingar ársins 2008. Aukningin nemi einungis 0,7% á 11 ára tímabili. Ef þú ert með eitthvað hús og þú sinnir viðhaldi alltaf, þá er það allt í lagi. En við erum ekki búin að sinna, er ekki búin að sinna viðhaldi núna í lengri tíma og það þarf að setja peninga í að laga þetta. Og eins og þau tala að sé ekki fjármögnunarvandi heldur mönnunarvandi, þetta er að sama. Það er ekki mönnun af því það er ekki fjármagn. Það skiptir máli hvernig þið farið með peningana og rekstur í heilbrigðiskerfinu. Þannig að erum við með flókin kerfi þar sem að hagsmunni fara ekki allir saman. Og sérfræðingarnir vita allt þjónustuna og við viðskiptavinir vitum mjög lítið. Og þriðji aðili borgar sem er skattgreiðendur. Svo í öllum löndum er þetta mjög erfiður málaflokkur að eiga við. Ég held að séu allir sammála að það þarf að bæta í en auðvitað þarf að vanda mjög vel til hvernig það er gert og hvernig það er nýtt. Ég held að við erum að byrja á því að viðurkenna vandann og síðan að markvista að vinna að því að bæta. Alma segir ljóst að faraldurinn hafi hægt á umbótum í heilbrigðiskerfinu. Miðjan mánuðin sendur ráðherra minnisblað þar sem hún ítrekar það sem bent hefur verið á til fjölda ára að gjörgæsluplássi séu of fá hér á landi eða 3-4 á hverja 100.000 íbúa meðaltalið í Evrópu er 9 pláss á jafnmarga íbúa. Ertu þreytt á að vera alltaf að benda á sömu vandamáli? Já, það er þetta líast maður aðeins en það þýðir ekkit að gefast upp og ég held áfram að benda á sömu hlutina ef að þeir eru eins. Auðvitað bindi ég vonið til að það verði tekið á þessum málum af krafti, bæði fyrir og eftir kosningar. Og fréttastofan verður með ítarlega umfjöllunum alþingiskosningar á næstu vikum. Hitamálin verða rætt í hlaðvarpi, sjónvarpi, útvarpi og svo verður allt aðgengilegt á glænýjum kosningavef RÚV. Þú tölust á X21. Kostninga hlaðvarp RÚV. Ég heiti Guðmundur Pálsson. Og ég Guðmundur Björn Þorbjörnsson. Nýir þættir af X21 birtast á hlaðvarpsveitum daglega og þetta ég spilar honum á RÚV.is. En nú er kostningaumfjöllin komin á fullt. Það var fyrst í stóri leiðtoga umræðu þátturinn í gær. Svo verða kjördæma þættir í öllum 6 kjördæmum. Þeir verða í beinni á Rás 2 og fyrsti þátturinn fór í loftið í dag. Og það er nú komin 10 framboð, þannig að það verður nægt framboð á frambjóðendum. Þetta er 60 mann sem eitthvað sem við ætlum að heyra í á næstu vikum fram að kosningum. Jæja, nú byrja fjörið. Á kosningavef RÚV sem við vorum að opna varður hægt að nálgast alla umfyllun RÚV kosningarnar, hvort sem það er í sjónvarpið, útvarpið á vefnum. Og ég raun og bara hægt að nálgast allt saman með því að smella á þennan litla borða hér á forsíðinni. Í næstu viku þá hefst forystusætið þar sem að allir leiðtogar flokkana í framboði verða í viðtali. Svo eru þetta kosningavakan á kjördag og ýmislegt fleira í þáttum og fréttum RÚV. Þegar nær dregur kosningum þá bætum við alls konar svona ítarefni eins og til dæmis tölfræði upplýsingum. Það verður rétt að grúska í og skoða kannanir aftur í tíman. En kosningapróf? Já, kosningaprófið fer í loftið, við erum að stefna svona 2 vikum fyrir kosningar, þá geta kjósendur borið í raun og sína afstöðu saman við afstöðu frambjóðenda. Ja.
Og í Kastljósi kvöldsins verður rýnt í stjórnmálaumræðuna og málefnin sem verða rædd fyrir kosningar. Sigríður Hagalín Björnsdóttir ræðir við Huldu Þórisdóttur, dósent við stjórnmálafræðideild Háskóla Íslands og Tinnu Ísebarn, framkvæmdastjóra Landssambands ungmennafélaga. Og allt öðrum, starfsmenn dýragarðsins í Lundunum, London Zoo, þurftu að beita ýmsum brögðum við að vikta og mæla dýrin í garðinum þegar það var gert fyrir stuttum. Niðurstöðurnar fara í gagnagrunn og nýtast til að bera saman upplýsingar þúsundir dýrategunda sem í útrýmingarhættu. So today's the annual weigh-in. We're going to weigh our animals so that we can have a record of their weights and see how they may fluctuate or change over time. And we can compare them to their wild counterparts. And of course, we share this information with other zoos and we can all see how our animals compare. And it can be great. We can keep an eye on our animals, make sure that they are fit and healthy. But also we can note maybe if they're putting on a bit of weight and they might be pregnant, we'll be able to keep a good record of that. Dýrahirðarnir þurftu að vera útsjónarsamir í glímunum við gíraffa, tígrisdýr og ljón. Svo ekki sér nú minnst á mörana. Það var ekki annað að merkja en að dýrin væru til í slaginn og flest þeirra voru nokkuð saminni því. It takes some time to weigh all our animals. It can take nearly a week to get them all in to make sure we've got each individual animal that we want to weigh for recorded and added to our database system. And one of our larger animals that we've weighed today is our giant Galapagos tortoises. And we're really excited about them because we've got a new house for them that's just being built. It's going to open in October and we're going to be walking them over there very soon. So what an exciting thing, the Giants of the Galapagos exhibit opening in October. Og þá að veðri. Það dregur úr vindi í nóttu og morgun, verður suðurlega 3-8 metrar á sekundu en 8-13 á norðanverðu Snæfellsnesi. Súld með köflum á suður og vesturlandi en bjart með köflum norðaustanlands. Vaxandi suðaustanátt vestast á landinu með rigningu síðdegis og annaðkvöld. Hiti á bylnu 11-18 stig og það Sigurður Jónsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum sem Eva Björk Benedikt sótti sér í kvöld. Arna Sigríður Albertsdóttir varð í nótt fyrst Íslendinga til að keppa í handahjólreiðum á Ólympíumóti fatlara. Hún skilur sátt við og segist eiga nóg inni. Ísland mætir Rúmeníu undan keppni HM Karla í fótbolta á morgun. Kári Árnason segist bjartsýnn á að liði geti gert vel þrátt fyrir allt sem á undan hefur gengið. Og Breiðablik mætti Osijek frá Króatíu í forkeppni meistaradeildar kvenna í fótbolta í dag. Og þá skulum við rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Engar myndir úr brjóstaskimunum hafa verið skoðaðar síðan í loki júlí vegna læknaskorts. Landspítali hefur nú samið við erlent heilbrigðisfyrirtækjum að greina myndirnar. Læknir segir að töf og svörun geti valdið kvíða hjá konum. Knattspyrnumaðurinn Kolbeinn Sigþórsson baðst í dag afsökunar á hegðun sinni en hann rekur ekki minni til að hafa beitt Þórhildi Gyðu Arnarsdóttur og vinkonu hennar ofbeldi. Klara Bjartmars, framkvæmdastjóri KSÍ, er komin í leyfi. Hlaup er hafið í Skaftá og hafa almannavarnir lýst yfir óvissustigi, borist hafa tilkynningar brennisteinslykt og fólki ráðlagt að halda sig fjarri farvi í árinnar. Vöruskortur og verðhækkanir blasa við víða í Bretlandi, erfitt að manna stöður í verslunum og við flutninga. Kórónuveirufaraldurinn og Brexit eru sökudólgarnir. Auknar fjárveitingar til Landspítala hafa aðallega farið í launakostnað. Hagfræðiprófessor segir að þess vegna hafi spítalinn þurfti að herða sultarólina. Langvarandi álag, árum saman, kemur fram í áfallastreituröskun, segir formaður fagráðs. Þá þessum fréttíma lokið og það komið að íþróttum, veðri og svo kastljósi. Næstu frétti verði útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og vefur rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. Svo minnum við ykkur líka rúf appið en við sjáumst klukkan 10 í kvöld. Verið sæl.